Nshuti bakunzi ba Leo World News 250, dukomeje kubashimira urukundo muri kugenda mutugaragariza. Turabibutsa yuko tubagezaho amakuru atandukanye, amakuru akubiyemo ay'ibyamamare n'abahanzi, amakuru akubiyemo ay'imyidagaduro, amakuru y'imikino, amakuru ya politike ndetse n'andi makuru yose aba yiriwe acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ndabasaba gukomeza gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu, mugakanda na notification bell cyangwa se kunzogera kugira ngo amakuru yose tubagezaho mujye muhita mumenyeshwa ko amakuru mashya tumaze kuyashyiraho. Muri aka kanya tubafitiye inkuru y'uko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku munsi w'ejo, ku munsi wa tariki 19 z'ukwa mbere umwaka w'ibihumbi 2021, imwe mu ndirimbo za Burna Boy, iyo ndirimbo yiswe Destiny, ikaba yongerewe ku rutonde rw'indirimbo ziraza gucurangwa uyu munsi tariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2021, ubwo perezida mushya, perezida witwa Joe Biden watsinze amatora, ariko kugeza n'ubu ngubu uwo bari bahatanye ari we Donald Trump akaba atemera ko yatsinzwe, akaba atemera yuko aya matora bamutsinze cyangwa se ibyavuye mu matora akaba atabyemera. Kuri uyu munsi ubwo Joe Biden araza kubarahira, ndetse na Vice President we ari we Kamala Harris, ubwo baraza kuba batambuka iyi ndirimbo ya Burna Boy yiswe Destiny, nayo iraza kuba iri muri zimwe mu ndirimbo zatoranyijwe kandi zikunzwe n'iyi miryango yombi, iraza kuba iri gucurangwa. Iyo ndirimbo nayo iraza kuba iri gucurangwa muri izo ndirimbo mu gihe iyi miryango yombi, cyangwa se mu gihe perezida mushya ndetse na Vice President we baraza kuba batambuka ndetse baraza kuba barahira. Ndabibutsa neza ko manda yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, manda ya perezida iba igenewe imyaka 4 ari ku buyobozi bwe. Kandi nanone mwibuke yuko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba agomba kuba muri ya nzu imwe rukumbi, inzu imaze ibinyejana, inzu imaze imyaka myinshi, ariyo White House. Iyi akaba ariyo nzu yagenewe abaperezida ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ukuvuga ngo iyo manda yirangiye, haje umusimbura arimuka akajya gushaka ahandi aba, ariko inzu ya perezida ariyo White House, iyo ni inzu y'uwitwa perezida. Perezida wese watorewe kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, perezida watsinze amatora, ubwo ni ukuvuga ngo perezida mushya aba agomba kuba muri White House. Iryo ni itegeko. Reka twigarukire ku muhanzi wacu Burna Boy wagiriwe amahirwe, cyangwa se Burna Boy umunyamahirwe kuri uyu munsi ukomeye, umunsi udasanzwe w'irahira rya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Burna Boy we indirimbo ye nk'uko twabivuze yatoranijwe mu ndirimbo ziraza kuba ziri gucurangwa. Burna Boy kandi umaze kwigarurira imitima ya benshi, ndetse akaba afite abafana bakunda ibihangano bye hirya no hino ku isi. Mu masaha make ashize nibwo amakuru avuga ko indirimbo y'uyu muhanzi ariyo Destiny nk'uko twabivuze iraza kuba icurangwa mu birori bya Joe Biden. Iyi ndirimbo ya Burna Boy ikomoka muri Nigeria igiye ku rutonde rw'izindi ndirimbo zigera kuri 45. Destiny ya Burna Boy ikaba ije ku mwanya wa 46, dore ko itoranijwe mu masaha, cyangwa se yatoranijwe mu masaha ya nyuma mbere y'uko ibirori byo kurahira biba. Urutonde rw'indirimbo ziraza gucurangwa ubwo Joe Biden n'umwungirije Kamala Harris baraza kuba barahira, rugizwe n'abahanzi bakomeye b'ibirangirire ku isi barimo Beyonce, Kendrick Lamar, Mary J. Blige, SZA, Dua Lipa, Steve Wonder, The Wailers hamwe na Bob Marley, ndetse n'abandi bahanzi batandukanye. Nk'uko Rolling Stone yabitangaje, yavuze ko uru rutonde rwakozwe hakurikijwe
izo Joe Biden na madamu we Jill Biden bahisemo kongeraho n'izo Kamala Harris n'umugabo we Doug Emhoff batoranije zikaza kuba zicurangwa ubwo baraza kuba bari gutambuka cyangwa se ku munsi w'ibirori byabo. Akanama gashinzwe gutegura ibi birori byo kurahira nako kagize uruhare rukomeye mu gutunganya indirimbo ziraza kuba zicurangwa ubwo Joe Biden ndetse na Kamala Harris baraza kuba barahira cyangwa se batambuka n'imiryango yabo. Abandi babigizemo uruhare ni umuraperi akaba n'utunganya indirimbo witwa DJ D-Nice afatanyije n'umukinnyikazi wa filime witwa Issa Rae. Ibi birori by'irahira rya Joe Biden kandi biraza kwitabirwa n'abandi bahanzi bakomeye barimo Lady Gaga, John Legend, Jennifer Lopez ndetse na Demi Lovato. Kandi abo bahanzi nabo bakaza kuza gutambuka kuri stage bari kuririmba ku munsi mukuru, ku munsi w'irahira wa perezida mushya, perezida wabo wa 46 ariwe Joe Biden ndetse n'umwungirije ariwe Kamala Harris. Nshuti bakunzi ba Real World News 250, turabibutsa gukomeza gukanda subscribe kugira ngo amakuru tubagezaho, amakuru yose tuzajya dushyiraho mujye muhita mumenya ko twayashyizeho cyangwa se bijye biborohera kuyabona vuba.